Kab mob siab los yog peb lus Nplog hais tias mob tav A thiab tav B los yog tav C yom. Ok, noj qab nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob hmov tshua sawv daws yom. Hnub no kuv kuj yuav coj peb los paub txog tias kab mob siab ntawm tav A tav B los yog tav C yog mob li cas yom. Xws li ntawm tav A ces nws kuj muaj peb a kas xws li ntawm no, yog tias koj mob tav A lawm ces koj kuj yuav mob plab thiab koj kuj yuav hum xwb hais tias koj nkees heev thiab ua rau koj ntuav yom. Yog koj mob tav C ces kuj yuav ua rau koj xam maj kis tau rau lwm tus thiab, kis los ntawm xais phua phan ua lwj ib yam li hais tias niam txiv mob ces me tub me nyuam los yuav mob thiab yom, thiab kis los ntawm kev uas tus niam mob ces tus txiv nrog tus niam pw los kuj yuav kis ib yam, thiab kuj kis los ntawm kev peb siv txhuam hniav ua ke lauj, noj mov ua ke tej tais diav ua ntxuav tsis huv nws kuj yuav tiv tau uas kis tau rau peb thiab. Qhov thib peb kab mob C no ces nws kuj, kab mob tav C no yom, nws kuj xam maj tib los ntawm lwj uas xais lwj ib yam thiab yom. Ces qhov uas toj pais no ces yog qhov peb yuav tsum poob kas li cas yom. Yog hais tias peb muaj me nyuam nyob rau hauv plab yom, es peb xav kom peb tus me nyuam txhob kis mob vim yog peb twb muaj mob lawm no tus kab mob no no yom, ces peb yuav tsum tau tsis txhob yug me nyuam pem tsev, peb yuav tsum mus yug me nyuam hoo maum thiab qhov tseem ceeb peb thaum yug tag nrho me nyuam yuav tsum nkaug tshuaj poob kas vaj xim tav A tav B los yog tav C ntawd yom, ces nws kuj yuav ua rau peb tus me nyuam tsis muaj mob no yom. Ok, yog leej twg muaj mob tus kab mob kuv hais no uas yog mob siab no no ces txhob siab deb na, hu xov tooj ncaj nraim rau kuv, kuv muaj cov tshuaj yuav los kho zoo. Kuv tus xov tooj yog 02077493198, 02077493198. Kuv muaj tus tshuaj yuav kho zoo na yom. Lawv muab tshuaj ntsuab coj los ua 280 yam tshuaj coj los sib tov ua ke xwb yom, tsis txhob txhawj hais tias tsam tsis zoo, koj yuav tsum yuav coj mus noj koj thiaj li paub hais tias zoo los tsis zoo yom, qhov tseem ceeb tshaj plaws. Ces txhob ua siab deb na, hu xov tooj ncaj nraim rau kuv es kuj ua tsaug rau nej sawv daws uas nkag los saib thiab yom. Ua tsaug ntau rau sawv daws.